Ni bula vinaka na turaga na marama, cauravou na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone ni sema tiko mai ena noda gauna vakarautaki ena Monalivaliva ena siga nikua ena Viti FM vaqaqa. Da vakavinavinaka vakalevu ni tiko vata kei keda na noda vulagi ena noda gauna vakarautaki. Dua vei iratou na mata ilawalawa ka lewena na matasere rogo levu na Leeward Tribe. Turaga Tau, bula vinaka. Ni bula vinaka, turaga Tau. Ena vukudra na wekadaru ra sema tiko mai ena Monalivaliva ena gauna vinaka oqo. Liu mada ga ni vakamacalataki kemuni mada ga. Vinaka, na yacaqu ga o Josefa Tarogi, au cavutu mai na yanuyanu o Lakeba, na koro o Waitabu. Keitou mai tauyavutaka na matasere na Leeward Tribe ena 2015. Ni vakamacalataka mada na lewe ni matasere oqo. Vinaka, na lewe ni matasere oqo mai vola sere tiko e dua na turaga ko e paralase. Sega ni yavala rawa na yagona. Ka mani rau mai sota kei na dua na marama gole sara tu mai Niusiladi. Sa dina. Sa mani tukuna vua na marama oqo de dua na ka e rawa ni cakava me rawa ni vukei kina nona bula. Sa mani nanuma o koya me vola na sere. Na iliuliu ni matasere tiko qo na noda vanua se? E, na gauna qo tou veitalanoa tiko qo e davo tu mai na valenibula levu na CWM. Rawa ni vakabula mada ga vua, vakabauta ni na sema tiko mai na talevoni vei koya kei na noda gauna vakarautaki qo. Na bula vinaka tavalequ, kila ni ko na bula vinaka. Na yacovi iko ena ka ni veitalanoa na yakavi nikua. Kila ni keitou na, au vakamacala tiko nikua, na via donu tale mai ga vei kemuni na neitou na vakamacalataka na matasere na yakavi nikua. Na vo ni mata ilawalawa? Vo ni mata ilawalawa, keitou cavutu ga mai na yanuyanu ga o Lakeba. Na cauravou gone ga e ratou le tolu, rau gone vei au. Mosese Tawatatau. Rau sa, o Mo sa vakaoti? Ia vakaoti veibiu tu. Me buli dua kena sere, io. Ia. Oti kei koya gone kina o Nafitalai Cakacaka. E, rau na veitacini ka tamadrau o Michelle Biu Vatuvei. Ka rua na luvedrau, o Ritchie Vatuvei kei Peter Vatuvei. Vakalekaleka sara e Tauvu, na sere qo na Dogo Tuki. Rawa ni vakamacala kina vakalekaleka vei keda? Bulusia tiki na Dogo Tuki, kena veikoro me talewa yani. Vinaka, na sere qo na Dogo Tuki qo mai vola na tavalequ qo. Na gauna dau gade tiko ni Dogo Tuki, na dua na gauna na 2000, mai na 2000, 2002, me yacova na gauna a lai mavoa kina. Na gauna sa davo kina, sa qai mani nanuma o koya me vola o koya na sere kei Dogo Tuki me kei vakananumi tu ni gauna tu kina mai na vanua. Ko vola kina o koya na sere kei Dogo Tuki. Dua na sere dau lagata tiko ena katokatoni ni Vosa na Wa, na sere ni kabani qo na Tiko Kece. Rawa mada ni vakamacala kina vei keda ena noda gauna vakarautaki. Na kana keitou mai via vola na kabani, na sere qo na ka ni kabani Tiko Kece. Baleta o ratou dua na kabani dau tokona vakalevu na neitou matasere. Sa dina. Sa mani nanuma kina na neitou dau ni vola sere me vola dua na sere na turaga o Ratu Lomacaba Lelevuka. Me vakananumi tu na nona kabani na noda Viti. Au vakabauta ni ratou vakarorogo tiko mai na base ni Tiko Kece kei ira kece na kena draiva ena veiyasai Viti cava ga era vakarorogo voli mai kina. Dua nomu itukutuku ni vakavinavinaka ena gusuma dou tiko na mata ilawalawa ena vuku ni veiqaravi levu, sega wale ga vei kemudou, vei ira keda kece na lewe ni vanua eda sa qaravi tu mai na kabani vinaka qo na Tiko Kece. Nona vakavinavinaka levu ga vei Bale Levuka Ratu, ni bula vinaka kei na nomuni ilawalawa, nomuni komiti. Vinaka vakalevu na nomuni dau tokona tu na matasere qo na Leeward Tribe me yacova tu mai na gauna nikua. Turaga, marama, cauravou, na gone yalewa, Leeward Tribe ena italanoa ni sere na Tiko Kece ena vaqaqa na Viti FM.